Ngàí ang jǿng kadø v̄l vtnìni vzongshí tiqchàng nø vbārv́m svng vjāv́m dá ngí mvshìv́m nìnø wechàng nø v̄l dv̀ng wae. Inìgø shìv́m nìnø angshí mémé zí longe. Ang gønshaq svng shúngshì gǿ nø ang gønshaq cúm mv̄nshìe. Rvgaq yalòng taq ang gønshaq svng shvngōshì gǿ mv̀ng nø dvciq lvpat gønshaq lún høq ang gønshaq svng rvdashì we íe wa nø Yesuí cø̀nò mòngkà Yohan lèga 12 tut 24 cì kèní 26 cì yv̀ng nøngmaq dìní rø dø we tá lúnshì we tvrà v̄le. Vzongshí tiqchàng kaq nøngmaq kat we rvtø̀ taq angshí shílv́m angtø̀ng yolv́m dvpvt nø we vzongshí nø vbā yv́ng vjá nø ang nø gvyaqshì ràe, shì ràe wa mekaq shá lúnshìe. Wedø gvyaqshì we mèpvng, shì we mèpvng wa vzongshí nø ang bøtbøt nø angtø̀ng yol nø angshí gø mémé shì longe. Inìgø we vzongshí nø gvyaqshì we angó vkùnrì gvyaqshì we tvrà, shì we tvrà mvvl kèní nø angtø̀ng yolv́m tvrà gø mvvl wa mekaq nø yamungkà taq kèní nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Nøngmaq vdè dvpvt dvzaqshì we vsvng rì vdè gønshaq yarvgaq yv́ng vdè gønshaq kà téwa shúngshì nø gvrayí èzíshà we gønshaq kà mvshúngshì we vsvng rì nø jø̀ngjǿng cúnshì we inìgø angshí mvshí wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vdè gønshaq kà shvngōshì vsvng mv̀ng nø angshí shì longe wa nø shvngōshì wa mekaq mvshúngshì wa mekaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq nøngmaq kaq gvrayí èzíshà cúnshì we jejú kà nøngmaq mvshúngshì we tvrà kà mèí. Yarvgaq yv́ng nøngmaq cúnshìe wa mé nø gvray dvgùng dvpvt mv̀ng íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì rvt nø rvgaq yv́ng cúnshì we rvtø̀ taq vdè dvgùng dvpvt wa vdè dvpvt wa nøt ù nø dvdvm ù nø bvnì wa dvzaqshìe cúnshìe vsvng nø vdè gønshaq shúngshì we tvrà íe. Inìgø vdè wa we ngà wa we ngà dvpvt ngà dvgùng wa we tvrà kaq wa nøngmaq we tvrà kaq shvngōshìe, we tvrà kaq vgv́me, we tvrà kaq mvshúngshìe wa kèní nø jø̀ngjǿng móngdàn gønshaq lúnshì we tvrà mv̀ng íe wa kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m vdè nø Yesu nø ang dvpvt cúnshì mèí nø dvgá rì dvpvt vsvng dvpvt angó gønshaq kaq dvbømshì rvt nø ang nø nøngmaq kaq angshí shì we jejú èzíshà rvt nø íe. Nøngmaq gø yarvgaq yv́ng cúnshì we rvtø̀ taq vdè wa we ngà wa we tvrà kaq nøt nvrø̀m kaq shat we shvngōshì taq sórí gvray dvpvt dvgá rì dvpvt wa we nøt nvrø̀m taq kèní nøngmaq dvzaqshìe cúnshìe wa í nìnø vdè dvpvt gønshaq vdèó gønshaq lúnshì we tvrà mv̀ng íe wa mekaq yamungkà taq kèní dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kàòa.